Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Nijang Karbi Anglong Philangpi along alam ke aputhak pen Jaipong arat atum pen thurpaksi erset prungset pen kachesongpon. Philangpi VGR PGR alongle alam ke aputhak sodak pen kangsai longvek nangji pusi Kohora arat atum pen kachesongpon. West Karbi Anglong Philangpi PGR VGR alam aputhak pen Sagao along rat atum pen kachesongpon. Tan kachongdat dam pen areng hu kechodam Karbi riso atum Karbi Anglong nangkachele. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Thangthang niphai krepho arni, arni kangsam porphai pho ra minute thomkep apor malom Nijang Karbi Anglong Kheroni mate Philangpi along RNS Bihari atum pen Karbi ariso atum aphan thengkheng dundutsi areng hu pasodunlo. Laso aputhak pen Karbi arat atum pen semi aning kipung aning keduk pen Karbi Anglong angkangpi along semi kachesong asai dengponsi parumpon kluplo. Bihari, go back! Go back, go back! Bihari, go back! Go back, go back! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No eviction! No rest! No eviction! Lason thakthaksi kedamtang krenerkep arni sitame Langhin MAC constituency keparlopon Jaipong arat atum pen semi aning kipung aning keduk pen erset prungset pen kachesong asai kedengpon. No eviction! No rest! Bihari, go back! Go back, go back! Bihari, go back! Go back, go back! Bihari, go back! Go back, go back! Bihari, down, down! Down, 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 down! Bihari, down, down! Down, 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 down! Bihari, down, down! Down, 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 down! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Karbi Anglong long live! Long live! Laso kachesongpon along APHLC Women Wing, APHLC Youth Wings lapen KSA atum chelangpet pensi kachesong asai dengponlo. Jaipong aithe along pen armu kachecheng pangchengponsi Langhin aithe along ansi kachesong ingtonponlo. Lapen ke armu kachechengpon along pen semi We want justice pu kehang taramponsi parumpon kluplo. Go back! Go back! Go back! Bihari, go back! Go back! Go back! Bihari, go back! Go back! Go back! Non kevangji Thangthang niphai ingkoi arni PGR VGR alam aputhak pen chingvaiponpo. Laso kachingvai along thardiji aphan mesen abirta jongsi avedet le putangte chesongpon thuji pusi kachesong along nimarli atum pen pachinipon. So arlo atum dopik pini sitame nelitum emergency mane jo chechekhang un-e ajoine si nelitum kevang chot, non ta dopik. La-an sose angkon non kevangji jongsi na tarik ingkoi jongsi nelitum laso alam declare pameme pulote nelitum abangke la-an sose na ulaipo. Lapen sopinso lokot ke nelitum ke-arjap tun thippo. Chinoi rengoi lalo. Nangchordom, nangchordom nek ke. Lasi non abangke nangliphan ning kethi pen nangning jit, nangning jit, nangning jit nangkoklo. Nangliphan he. Lasi non pon ni ta rat atum ke ning kangsam avedetlo nangliphan ke. Lasi non ni preng abangji abangke Karbi aphan nangcheraidun tha, nangcheraidun tha, nangchelang tha. Neli ke anpar ke neli ke lam ta ning kethekthelo. Lam ni koklo. Methang alongri arlo along amatsi angtan pen kevan kebe kacheso atum ilitum aphan nangkachenek nangketheng avi ne pajangset putangte labangke isi therak meme lapen chijinso meme lapen labangke isi ningpung meme alamlo pusi nimarli atum mekri bupru pen ningjepon rinti. Lasi laso aputhak ahokpet akangsai longvek nangji lapen ke PGR VGR alongle along angtan pen kevan kebe kacheso atum aphan ke tharleponvek nangji pusi nimarli atum pen amekri bupru pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chiningripon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Pimar noi, kebi kethe aklim angphar asomar chetekang sese sese Tuliram Ronghang nangmek nangche-ekdun serak non ma nanglangdun Karbi kesung do. Neli koson ta laut ini mekri kachivet lok lok. Karbi arisomar atum areng. Bihari. Te bangso Phelangpi along alam ke aputhak nangli ahin pen pisi pu, puji? Neli ning. Bang itar ingkoi kachingvai along chunchedet pute nangli ahin pen pisi pudunpo? Nelitum ke chunvek nangpo sir, ajat pen nelitum ke chunvek nangpo, eviction ke longvek nangpo nelitum ke. Justice longvek nangpo, ajat pen nelitum sangse, kechesong sangse nelitum ke. Chunvek nang, chunvek nang, eviction longvek nang nelitum ke. Justice longvek nang. Sir, nangli nangchelangdun nang oi. Nangli vang nang oi ladak. Karbi Anglong, Karbi arat aphan nangchinghon oi. Nangchelang oi, nangli nangchelang dip te komat nangchelang lang. Vang oi non amat nangchelang oi. Nang Karbi arat aphan, Karbi Anglong aphan kachinghon ave ma nangli asap ta? Nelitum isu han chitekang bup, isu thi chibi kangkok si nelitum la-an kachesong, nelitum laso kachesong ke ington-ik, nelitum ington-ik. Nelitum lang un-e. Kachiru loklok neli memekkri cheven cheven pon langpo. Pini an ke neli ning jangje si neli hem arle ka pin dan nelitum pinanso nangdun na. Nening dukpik ne Karbi aspan. Karbi atum kachenek keholo longji kali si bang hang tan pen kevang atum si non ta nangkachenek nangkaholo Karbi atum aphan ko-an lo ne. Nangli ya ke Tuliram Ronghang aksar he nangli kopi arleng kali ma nangli. Nangthin ave ma nangli he. Non nangli chijok aso nangli ke arko ingtang tik. Non nangli dotik si nangli ta ingtang choji mo nangli sokai nangli sokai nangli. Konatlo kedopo konatlo kethakpo. Nangli lahai chechinine ma, nangli Karbi aphan chinghon he ma, chijinso se ma nangli. Nangli Karbi pulote, nangli hala Karbi aphan nangchelang an tha te, non ason son nangkesung le nangli. Nangchelang ante, nangcheraidunde te. Komantu aden si nangli nangcheraidunpo nang nelitum aphan, thepai nangkoirok. Ha, longku longdang ajo nangkejok. Ko-an lo ne netum aphan nangtum nangkanta nangli Tuliram Ronghang sir nangli. Kopi asar lo nangli. Kopi si EM ke nangli ke kechochot lo nangli. Nangli hadak khei longri kachesong nangji. Longri longpat kachela, kachehang, kacheraikom anji aphan ke nangli. Kachesong do nangthek, nangthek longle non pu arni anta. Lasi nelitum non Karbi akhei atum ko-an lo ne nelitum. Ne hem ne rit ne so ne ko-an ne kebi krai do netum kache-o kachekeng. Nelitum chijinso un-epin. Nelitum sitame, nelitum laso akang kesung akeboi akang thektheklonglok pen ajoine. Nelitum news along theklonglok pen nelitum kechijinso kachinghon ajoine nelitum. Ne hem ne ri kache-o tekang si nelitum non ta. Ko-an lo ne nelitum langhin pen dak. Ne ha Jaipong pen langhin an netum dak Phuloni an pale pusitame nelitum un-edetlo keso abang ta do ajat ta do amatsi sitame dak nelitum IB along an Phuloni IB along an si nelitum keng pen kevang an abang kavai kang nelitum pasang-ikkoklo. Lasi neli ke non amat sitame nening jengje, nening chekhang-e si neli an alam kaningje thekthe ta neli ke kaningje dunlo pini an ke neli ke. Nangli ya non pu ta Karbi aphan kachinghon kajinso, kacheraikom nangthek nangtheklongle lang. Nangliphan he. Laso angthek si nangtheklong pulote ko-an lo ne nangliphan nangkardomji. Nangli keng pen nangli phu an lo nangkardomji. Non ke laso nangkardomji kalilo nangliphan ke. Ano nanglo ta nangkangton nangkangthi saiselo. Nangli lahai chijinso se ma chetherak re ma. Nangli piso nangli so aphan nangli. Nang lam heng kejor lo bo. Nangli non he lahai anta kachetherak kachijinso. Non pon le nangtheklongle lang anta nangli. Lasi nelitum ko-an lo ne Karbi akhei aphan nangtum nangpachenek bang akhei Bihari atum he. Nangpachenek he. Bihari adet kali ke mati dak ke Karbi Anglong adet kalilo non ke Bihari adet si nangman rong lo bo non ke. Non lahai an nangkachenek ta nangli. Nangchelang ante he lang ma anta nangli. Nangchetheklongle lang ma anta nangli. Non anta nangli. Lasi nangchelangdun tha nangli hala nang news along chelang tha, news along chelang tha he nangli. Ko-an lo ne nangliphan nangkangton nangkangthi rat atum. Nijang Karbi Anglong Kheroni mare Phelangpi along Karbi ariso atum aphan RNSS atum pen areng ahu kepaso aputhak party dhorom lapen song alam chipupe pen pen Karbi pulotangte khei isivet, ok isivet, vi isivet pu pen Kohora ahavar along sitame erset prungset pen kachesong asai kedengpon. Viva! Karbi Anglong Bihari hai hai! Hai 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 hai! Karbi Anglong Bihari go back! Go back! Go back! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Karbi Anglong Bihari. Areng ahu kepaso atum aphan keso tak pen ingsai ponvek nangji lapen ke PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebi kecheso atum pen aron re pen kedo atum abang ke tharle ponvek nangji pusi kachesong arat atum pen hang taram ponsi par-om pon klum. Anglong Bihari dadagiri nasolibo. Nasolibo, nasolibo. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Pi longri cherai thim nang ma. Cherai thim nang, cherai thim nang. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Long live, long live. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari go back. Go back, go back. Karbi Anglong Bihari dadagiri nasolibo. Nasolibo, nasolibo. Karbi Anglong Bihari hai hai. Hai hai. Karbi Anglong Bihari go back! Go back! Go back! Angtan pen kevang kebe kecheso atum Karbi Anglong along nangdodun chotsi ilitum Karbi atum aphansi nangketheng nangkechok avi nangpabuset ke chelangdun dingki un-elo. Lapuson batai batai nangkachenek ke. Lasi non ephong abangke sotak pen akangsai pivek nangpo lapen ke PGR VGR along kedo kebe kecheso atum abangke khali ponvek nangpo pusi kachesong arat atum pen sodak pen kehang kedo pon. Kohora pen Mersing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Ningje nangpo. Latum an pathurvek nangpo. Pima itum alongle phelang along nangdodunsi itum avi aphik itum bu nangpo ma? Itum si kadokave amek arvak vak dun nangpo ma? Kethi nangpo ma? Imethang alongle, imethang an van. La itum checho longle lo ma, chedo longle lo ma? Ahok lo. Bang akhei si nangcho nangji ma, nangdo nangji ma? Plungvai ladak. Non 20 tarik kechengvai arni thek plungvek nangpo. Plungvek. Arni kethe atum an ta. Kadokave plungvek nangpo. Plungvek. Latum an ahok ahak plungvek nangpo. Pina pina pu alam kali. Pini pini pu alam kali. Longle kechojor kanghu alam kali. Kepek kanghu alam kali. Kadokave chedon sar arjulong sar nangji. Pini kepek kanghu, kejor kanghu si lason lo bo. Arleng atum ko-an ereng sodo. Bang alongle phelang kedodun ke. Ili ko-an lo, kedo kesungdun bang alongle phelang le dodun te. Itum alongle phelang nangkedodun si itum ereng kesonang. Ihu kesonang, ivi iphek kebunang. Kohora havar along, Karbi Anglong, Kohora havar along nelitum kachingrum. Mate pini nelitum ladak kachetong, kachingrum ke lake. Pini nelitum ning kekang pen apot. Pi apotsi ning kang ma pute, nelitum along kedo, nelitum ahem along kedo. La Bihari atum nelitum Karbi, ilitum Karbi akhei aphan, kachenek, keja atum aphan, la kadokave, kechok ketheng avi kepabu apotsi. Ning kepung lapen ning kekang lo nelitum, lasi ning dukpik hangjang lo. Ehem kedo amonit si aphan, ahem asor aphan kechok ketheng pute ko-an ning keduk alam lo, laso apotsi. Pini la, kethe kere atum, la, keja atum, pini la, latum aphan tharlevek nangji dak pen. Lapen latum aphan dak pen padolongledet nangji. Lasi pini nelitum nimarli hoi lapen kadokave sarpi sarpo pen sitame nelitum nimarli hoi pen sitame pini nanglitum angno karjap lapen kaningje alam lahenlo, Karbi akhei aphan thangta ningjoino, thangta langmeme pusi pini lapu-an bang akhei Bihari la-an nelitum aphan nangkachenek apotsi pini ning dukpik pen pini nelitum ladak Kohora havar along kachingrum lapen kachetong lahenlo. Lasi pini nelitum jo, nelitum Karbi akhei aphan la-an kachenek, la-an kaholo pen apot nelitum ning dukpik si pini lapu-an laso apotsi tharlele tik latum aphan tharlele tik nelitum kachesong ta iri re. Ingtonte! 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 Bihari aphan tharle noi! Bihari arat nangbar noi! West Karbi Anglong Phelangpi along kepi kecheso atum Karbi atum aphan thengkheng si areng hu kepaso aputhak lapen ke PGR VGR alongle along aron re pen kepi kecheso atum aphan tharle ponvek nangji pu pen kedamtang Thangthang niphai 18 arni Karbi Lo Charli Asong lapen ke Karbi arat atum chingrumsi Nijang Karbi Anglong Satgaon along kachesong asai kedeng pon. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! KSA long live! KSA long live! Nijang Karbi Anglong Kheroni mate Phelangpi PGR VGR alongle along kedo aron re pen kebi kecheso atum kedo thip lapen ke kilik apor ahut seme kilik kejokdun longlok alam abangke manghumeme alam lo. Athe lahai kebi kecheso atum ke angtan pen kevang atum amonit saide. Lasi lahai kebi kecheso atum abangke ladak PGR VGR alongle along pen ketharle ponvek nangpo si kachesong arat atum pen sodak pen kehang pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Pini arni an sami itum kachesong phlut phlet jutje. Athe kopi pulo, itum labangso songjapo atum PGR VGR land methang ajagat laso kachoportekji aphan kachesong anta la Phelangpi along doplok a-Bihari atum aphan ilitum nangketekdun nangke ning dukpik. Sitame ilitum Karbi akhei si itum chini nangji, PGR VGR land komat aphansi kepanonglo, kopi aphanlo pu ta itum chini nangji. Sitame PGR, VGR land, PGR pute Professional Grazing Reserve pusi pupo, lapen VGR abangke Village Grazing Reserve pusi pupo. Pulo tangte laso adim along ke illegal encroachment si nangbuiplaklo. Seta labangso illegal encroachment sitame latum voting rights dokok abangke nelitum Karbi akhei pen sitame manghumeme alamlo. Athe illegal encroachment pute aron ri pen nangkedo atum kosonsi latum voting rights ajakong longloklo? Lake political ale kacho-en aphan ma? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asongjapo asongjapi atum aphan sitame nanglitum jongsi Karbi Anglong labangso PGR VGR land abang eviction kori thekthe pulo tangte nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari nanglitum ajakong ave pute nanglitum charire damlo pusi nelitum Karbi akhei pen ningje kangtung. Athe penang an Karbi akhei atum kesung dolo. Ansi incidents pen ajoine putong ilitum Karbi akhei kachesong pu kali. Teme labangso PGR VGR along ke patumitik ansi kachesong pu kali. Penang an aningkan pen ta nelitum, ilitum Karbi akhei atum memorandum pibom vangbomlo. Seta pi apotlo pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso apinpur alo nangdeng pamemedet ke. Kangtung ke lapu henlo je non apor kesung ilitum kachechak nang rat atum di. Lake pudam pulote CM, EM, MP, MLA atum aphan ta lele sita pele nangkokpo. Latum jongsi rat aphan kacharipon, longri havar khei chinghonduk pu pen alangtum keklem kedam athik pulo tangte pini ason ilitum ke evi eri evi phik klo jokphlot nangji, klo kledet nangji, ba pho jokphlotji apotlo. Sita keklem kedam pen kechokche angton, dak kechokche kedokoksi pini itum khei atum kesung la-an kachechak nanglo. Lasi non tarik 20 ke ilitum kadokave aklimang phar sarpi sarpo suke kone pen itum chesongdunpet tak temsi ulai-et si itum hadak ardi pidun nang antik si di, mane neli ahin pen ke kachininglilo dak kachetong sar akorte angjir atum aphan an seta ai ik marli atum aphan seta de aklimang phar mane ulai-et nangpo, mane dun-et nangpo, charne padikhim nangne, mane ok an ketun lote dak kecho jaho pu chehang padikhim seta doi dun nangne, seta ron bak kenangji pu ahormu ke itum chehang jokphlot nangpo, neli ahin pen ke la-ansi lamthe kangtonlo. Hem rit kavedet atum mate kechomo avedet atum ke nahok semi chongdat dam nangkoklo, athe an-e-om kecholongji aphan ke sai semi choklem dam nangkoklo. Bonsemi kedamtang Thangthang niphai 17 arni Bhomti anungve abang ke kachetong Atur Kramsa lapen ajirpo atum Guwahati rongsopi sophi alongsi chongdat dumlo lapen ke advance a-payment kelongji aphan semi ahemphu alongsi alanglitum pen chohang damponlo. Bonsemi advance kelongji aphan kalisi ahemphu abang alanglitum aphan un-an theng nangchoksi ajo amatsi hadak pen nangplungjuilo. Sai jokje alanglitum pen semi adim che-uksi ajo amatsi alanglitum vang nangkoklo. Alanglitum kopai kemesen ajoksi Guwahati Karbi Student Association, GKSA atum pen alanglitum aphan birta arjulongsi alanglitum aphan receive dunlo. Lapen kedamtang Thangthang niphai 18 arni abang ke kesung kephovek akorte atum aphan semi puthot bus along nangthapdunsi Vothatlangso along an nangpalelo. Lapen ke Vothatlangso along kedo KSA Ramsing Tokbi Central Committee akonchunbang lapen ke alanglitum ari sangho atum pensi alanglitum aphan puthot receive ponthulo. Lapen ke Vothatlangso KSA Ramsing Tokbi lapen kethe ding atum pen bor-iponsi ahem pachedamji aphan alanglitum pen puthot saideng ponlo. Lapen alanglitum ahem lam ke Dongmepi Kramsa arong pusi pachinipon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Laphan mang na theng-olo bon. Ne bang pede kam klem namji ma theklongledet. Labang dalo. Labai ne iklo. La nangthengpi nangnelo. Ai. Assam arlo si chongdat si lang. Da, cho dama. Non itum ajo konat noi lingne. Kecho mo pen nanglo. Kam klem nani thomela. Poisa le do pu dali. Hem lagi le ne le le lo ne. kachongdat dam amat la kachongdat anam kachehang dam amat. So kachehang dam amat hala thikidar tolot si donang mati company along amat hala thikidar aongsar abang aning nangthidun hak ma nangtheng arat pen. Komat abang along kethengvek amen chini ma? Amen abang chinine. Nanglitum tangte ningkan ko-an pen lo hadak chongdat dun, hadak ningkan on lo itum tangka? Chiklo jonthom si dolang aningkan pen do dam. Tang achiklo poisa kachehang dam masi. Long lapu reng puson nangkok. Tangte nanglitum tumi pen lo ke dige vang. Laso dak kevang ke koson lo tangte nanglitum abang ke? Dak ne Guwahati hemtun along KSA atum si alangtum nangchepadukdunlo, nangrapdunlo. Hemtun along an pu nangvandet si asapso nanglang damlo. Nanglitum aphan kethengvek amen chini ke di? Ma inut dak si nanglitum angbong. Chini. Alangli ke kopilo keklem ke hadak ke? Keklem mane thangnat akam keklem ave hadak company along ke, kela. Kali hala nanglitum aphan kethengvek abang ha. Kopilo keklem, kopilo nanglitum kachepho ha, halatum pen ha, relationship. Thikidar ala. Thikidar. Abang ave thi lapu kam nanglang pidun chot thi. Netum poisa chehang damlo, poisa chehang dam pen ke advance chehang dam hem keso do ya do pulo ke advance chehang damlo. Ke advance chehang ta arni batai batai lo hang dam. Ke la advance chehang ta nangpipe ke netum abang pulo thikidar aphan. Thikidar chelep i panso vet netum nangchehang apotsi nangpipedetlo. So akipu ajoine lo ma hala thikidar aongsar ne abong ne bang vanglo meme ma ning chidun ha. Anke atum ne khaya chehanglo anke nangchopakpaklo netum aphan ne nering hu nangpasu hanse. Mantu alo nangkepipo nangtum aphan nangchechak do mante? Nangchechak atarik mane pini pipo penap nangpipo pan ma nangpipedet ya lo. Te la media along kapachethang ke la Bihari atum si nangketheng pu halatum kethengvek atum kethengvek ke penelo Muslim lo amat latum alogot Bihari atum dolo angton chingvui utlo. Pi pen nangtheng atum aphan pi ajo? Khaibong pi pine pen ke nangthengthe ari akeng pensi nangsak hajar lo. To mane damon piar hedi? Nangli men lapen nang pare damoi pulo. Netum abang ta damjuipo, netum poisa ahan poisa nangpidunnon netum damjuipo pu. Nangmen pen nangrong chethan tha. Neli men ke Atur Kramsa, ne kedo Dongmepi, Rongphar arong. Atumi nangve, Guwahati mate Jorabat along kachongdat dam ariso ejang atum mate ilitum abongmar atum lo. Alanglitum dove abang ke GGKSA atum si alanglitum aphan, alanglitum aphan rapdun pen pejoklo. Anke lapen pini abang ke Guwahati pen dak Vothatlangso hithi kimi an abang nangpale pen nelitum ta kopai kimi pen alanglitum aphan receive dunlo. Lasi non nelitum tempo rame pathi-elo. Lasi alanglitum todap Guwahati pen dak pini Vothatlangso hithi kimi an nangpale pen alangtum thang akesung kasiksa katura ave pen Vothatlangso an nangpalelo. Lapen non abang ke dak Vothatlangso KSA branch along klembangphu atum si receive dun pangchenglo. Dak Thesong Terang akehai lapen anke Sarhon Rongpi, anke ladak KSA member atum dolang, alanglitum si receive dunlo, lapen neliphan abirta nangpi pen, alanglitum aphan ahem an pali dun nangji, thon dun nangji pu nangpachini pensi nelitum non tempo pathiklo, lasi non abang ke alanglitum nangkethan nangpachini ateng abang ke alangtum abang Bithung constituency pusi nangkethan, mate Dongka lo, Kolonga alom ta do pusi pu, lasi alanglitum aphan abang ke Dongkamukam anchot kalilo, ahem hem kapathon el aphansi nelitum abang chesik chedang ponlo, lapen kapathon unji aphansi non abang nelitum abang ke ladak thik ponlo. Lalo isi alam abang kachiningri kangtung abang lalo Anglong lapen West Karbi Anglong, lapen Karbi Anglong atok ano kedo, lapen angtan kedo Karbi ariso ejang atum sitame non labangso burning situation, labangso suluk sodak hur abang ke kedo kedam kachiri kenangsot pusi kachiningri kangtunglo. Lasi abangphutin pusitame non labangso suluk sodagar abangke kedo kedam abangphutin pusitame arni kangsam apor kejui tame pangting kiraji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri ponlo. Kardom. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.